Tasɣunt ikenniw ɣa ijifen. Neccin tameddit i d ɣa taregḥem. Neccin d anuri ikenniw ɣa yeḍfan. Neccin ma ɣ ridu xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan, xawem d ɣa iraɣan. Ḥuriya inu. A baba. Iwdan amsalki d imiman. Umi d aɣ-d-ggin aya n kiosque. Iwa d Yidir i iggin qaɛ manaya. Ma ssneɣ, Llahu aɛlam. Ay hay a Ɛli. Cin da ura ccek. Ra d iqrin necc teg ttijara rxu. Zi tɣiwit ɣa ṭṭiyara direct. Cek ɣa yessiwren a ccmata. A wenni icciren agra n midden. A wenni iɛedden qaɛ tḥenjirin. Usi-d ruxa ɣa-k aɣ nbum mizi ɣa tessiwred zdat-neɣ. Qa cek d walu, cek d ẓura n jjmaɛt, cek d axewwan. Tazwara tekked taḥenjat, ha? Yallah, wa zi tqarbeḍ ad tekked taḥenjat. A ccmata. Lla ɣa rḥaj. Wanita d ttaɛeddu. Ǧi wa mi nekkes a rḥaj. Temsara-k am urɣem. Minik a zid zid. Ina d iwdan, ra netnin ɣas lḥeqq ad irin mliḥ. Uck mi d-gid am yax-ak immani d ddqer. Ura d manaya xas lḥebs. Cek ḥsen ac akk ucici manaya. Ur tɛedder a rḥaj, ur ǧi wa mi ara nekkes. Ɛawed ina ḥseb-iten d familya inu. Familya nnec. Zwi kis n temɛawant. Lḥaj. Ṣenṭ-ayi mliḥ a lḥaj. A Si Ɛebslam. Twalid amkan-inek, ur ǧi agi-nni qaɛ. Twalid ač mi ẓarreɣ akis n tɛeṣṣibeɣ, ur ssineɣ maci ma ɣa d-ggeɣ aman qaɛ. Iwweḍ-d lweqt, mara txeṣṣ ad nexdem lmeṣlaḥa n imezdaɣ. Uxa mara txeṣṣ ad neg fus g fus, zi ruxa, ad nebda nbedd x manaya. Maca qa wa ifiran ur ihwin ci. Ad ig marra tizemmar-is bac ad yaẓ uni s d ɣa ikk amguri. Ur twiri ci ma ɣa d-ig ibǧaḥen. Qa din ict n lḥajet qqaren-as lqanun. Fhimeɣ. U mara nmun, u ɣas min ɣa yeg qaɛ. Kter mara smun dakik laɛḍa ikidek. Cuf, wi firan, mara yessiwed ic, ksit. Aqay dani tinnic. Ṣennet mliḥ. Ɣa icin ddwasa, ḥetta mara stufɣeɣ-tent, ad iraḥ nican ar ḥebs, ur s-iǧi ccek. Kkes xak rhemma. Lḥaj, mec ur ǧǧiɣ-ak ḥedd, maca aqay ag lḥeqq. Uck texḍiḍ. Uccin ɣa nexx-ak lḥujja d ddalil. U min d-gid amya, ac yawi ar lḥebs ra netta. Awd ad nfekk ma ḥedd zik. Qa mik yusi-d ɣa ij lḥal ɣa ur ǧi wa tenni ddat. Rxu cek texsed ad ay-tbehder dakisen. Lḥaj, nec xseɣ ac ɛawneɣ. Awd ad tfekkeḍ qbel ma tennaɣ. Mecraḍ. Farid. Zemmaɣ ad ssneɣ min din jar-akum? Necc tqeccaɣ iwdan iɛeffanen zeg waydud. Azzu ɣa tirid mliḥ cem d Cafiq d baba-m. Ḍabbi ur tǧiwed d aseqsi-inu. Bu ifiran ixḍa, ixeṣṣ-as ad ixettes. Amya mliḥ? Necc twariɣ maci ammen. Min twarid cem? Twariɣ annahu cek d Bu Ifiran din ci n ḥaja jar-akum. Acku waḥed-k i t-issnen. Ixeṣṣ-ic ad ayi-t-tinid. Rweqt ad am-temmel kulci. U ssen belli necc wa dam azzuɣ ɣa lxir. Iḥeqqa, min tgid g musikat-nni? Qa lkunt n YouTube taẓem, trajiɣ. Ṣṣaraḥa, ḥenjan-inu zemmaɣ ad k-sen-tiɣzir. Idir ijhed, Ṣaleḥ gan cwi mul-is ṭariɛ. Maca ɣa ijj n lxuṭṭa tabbeḥ. Nfeṭṭa g Idir, a mseḥman ayen igi Ṣaleḥ gan cwi. Ktar u xas giɣ anabidyu-nni s iteddi tatina. Ruxni nexdem ccek rraḥet. Ixeṣṣ kis nsmunni d Bu Ifiran. I min teɛna lxuṭṭa-nnec? Ssenṭeḍ mliḥ min d ak ɣa k-iniɣ. Ma ntarri necru ameṣyan. Nawel tuyas min ɣas uɛeddis. Min trajiw tḥaja ma s ɣa tekd ura d ccek. Ḥesna ijj mara teqqim d danita isem ɣa Ṣaleḥ. Aqc rebḥar zzat-c, tiɣerruba mkul twara teffɣent. Ruḥ a Ḥusin xi k-iḍebbar. Qaddem mcemmi yegga d uḥnin. La, ameṣyan, mara tkulat, itsemma cek d ccmata. Wa iḥedder tsemḥ dinna wira wanac, u ktar cek ɛad txestet. U mya di mya min ɣas g uɛeddis-nnec. Mamec ma yegga lḥal taṭammuɛ-nnec, ixeṣṣ ad isɛu lḥeqq-nnec u ǧiẓ iṣawreḍ. U lḥaǧ i ɣa tgid tamezwarut, qreb ṭṭabla x Ṣaleḥ. Idir, qa neṭṭef-it. D min neṭṭef-it? Yak tennid xas ad tfeḍḍid. Niɣ d azud ad iqqim am yetɣuṣ axxam. U ktar u xas giɣ-as vidyu-nni, aqc dak s-teddi-d. Wallahu aɛlam min ɣas nnuɣni. Nekni ur zriḥ ḥedd? La walu. Ira d tameddit, ixra lḥal. Ṣaleḥ umi yeṭṭef Idir, yuzzu ca n lmeɛlumat xak. Lmeɛlumat xafi? Mani t-yeṭṭef? Yeṭṭef-it g ijj n taddart rxabt. Ad ittsmun d iḥramen marra. A ɣas nehwa, nḥa kis nfeṭṭa nican, u yazzu xas. OK. Tilifunat-ines ur dak-sen walu. U netta yugi ad issiwel mmi-s n walu. Ḍabbi giɣ-ac lmufaja'a Ṣaleḥ nneɣ, yac? La. Wac k-issnen wa zaki trajjaɣ lmufaja'at? Suyenni wa qqim bu lmufaja'at. Wa turid manaya iɛlu cwiṭ i zzɛamt? Ulac twa texs dat-nneɣ. Wa xs dak ikcaceɣ. Wa tɣil ca tbeddleḍ ṛṛay-nnek a Muqeḥ. Ili xazu xak melmi umaynu. Ca wa yewqiɛ a Ṣaleḥ nneɣ. Qa dinni tarwa n cwad ar mennay. Mamec texs dat-nneɣ? Mamec twarid? Nec twariɣ ad as-ntwessix b ifassen-nneɣ nec d cek. Ad nessek tarbiḥt-nneɣ i t-nɣen. Axmi-nni ɣa ijaf, ad tessek ttawant. Ttuzzuɣ ad teqqim diha iǧǧa faq ibar-inu, jar tiṭṭawin-inu. Cwani-tati wa ɣari das bu ttiqa. Waxxa, ɣa ǧǧeɣ lkabus-nni. Sker kis ca n ijjen zeg ḥrem-nnec. Ma texsed teḥḍad, ruḥ ad teḥḍad. Yalla. Saɛid. Kis iraḥ Ɛabid? Ɛabid, ɛawen tares. Tegguded niɣ? Ila ruḥ naɣ-d ca n ijjen nneɣni zzayum. Kulci ɣas deggur nican. Bravo xak a wlidi. Ruḥ nta hegga ca n uḥfa. Kassen iquten gi bu n tidet. Min teɛnid cek? Ǧi bu muhimma tessen min ɛniɣ nec. Muhimma qa teddar. D Ṛebbi rxu wa d-ittas d walu. Jjix-c di rxar. Iwa ẓrid rxar n hna rxu, ijj n tqarṭast uca nfeḍḍa kulci di tecti. A weddi, mara ddin nec, bac kan mi tuɣa qubar ḍad. Nniɣ-ac ma yemmu ɣa neqqim tmenɣa am tnuyam-nni. Txeṣṣ-aneɣ ad nfaḥ cwiṭ, niɣ lla? Ad nexzar ma ɣa nkess ɣer zdat ɛawed. Cnu ur fraḥet, waxxa ad nfaḥ. Maca qa cini rxeḍra-nnec tqerreb ɣer iḥerragen. Awi-t ɣer di tmura d baladiya-nni-nnec. Acu ḥeqqa wa tuɣa tuɣ? Awal meskin am tekka. Tura qa wa ttis ɣer lbaladiya. Wallah yeɛḍem rrjal, Allah yeɛḍem. Ma qed tbuṣaḍ xafi ma? Acu yuɣen, wa ǧǧuɣ iqeṣṣan kumest? Alu baba. Ṣenneṭ ad ac-iniɣ. Ǧǧir ta i lektab i axi-tenni. Ɣak lḥeqq. Maca qa necc txarraṣeɣ i ci nneɣni. Inɣan g ktab iḥta. Qa twarid lxuṭṭa-nneɣ tefcel. Ccinwa ad aneɣ-iruḥ bu rḥal. Lmuhim ad ten-nessidef aman-nsen, iɣ ar uɣirin iḍebbaren ujeǧǧif-nsen. Mda tgem a iḥudriyen? Twariɣ mehmumin i teǧǧam. La walu. Tɛawdeɣ-as tḥajit-nni i da yemsaren akid-c waha? Lxed-nni umi ufiɣ tacɛel i ṭumubil. Lxed-nni ssneɣ illa d mmi-s n familya, aqḍun zi-s ifiran waha. Zriɣ da ticawar. Ixni inna ca n tḥajit-nnes? Wah, iɛawed-ayi tḥajit-nnes. Maca tḥajit-nnes teqseḥ x tenni-inu. Waxxa, qa nhar-a nnaceṭ. Ruḥat tnectem ak uzeǧǧif-nwem, tettum xawem rehmum. Tiri-nneɣ mani ma ɣas iwdan-is. Usama yazzu ad yaweḍ ura d anissiweḍ akis. Lweǧǧija n tayri qa ad ruḥ ddays. Nid. Bravo xik. Ta umi qqaren xedmet. Ccu ṣerḥen-nneɣ ɣar iwdan professionnels. Ḥusayen, jmeɛ-d iḥramen a nuya. Qda nnaceṭ. Ḥid xik iḥarragen. Ixef umi twarid ad negg? Ad beddreɣ tifrat. Ad nṣber ci ḥaja. Zi ssin-i taḥ d lmuqiɛ n l'internet. Muhim, uqec dayen in-asen iḥeqqa, qa yuj n mmi, yusa-d zi Lḥusima, qa yuɣ ixiḍ di ɣaḍ aniti, ruxa qa yuḍḍa, qa mi tḍaḍ. Muhim, uqec dayen in-asen amecɣal iqwa kan, ǧi lɛiṣaba. Min din? Min iwqɛen? Ɛawed-as a baba, ɛawed-as. Allô? Sɣar-i mliḥ min d ac ɣa iniɣ. Qa necc ur ǧǧiɣ ca d ssid-nni itraɣan rebda. Numru yuca-t-id netta qbel. Malḥa ad nnuɣ d ica. Traɣiɣ-ac-d i cekk min zi netta tilifun-nnes ibelleɛ. Dinni tabyaxit iḥarragen tameddit-a. Maca necc ur ssineɣ ca manis. Saɛet-a ur ithimmi ca min ɛniɣ. Xẓer mac ɣa yegged zzay tettaṣleḍ niɣ ḍebba min ɣa yegged. Cem marra min ssneɣ, Lḥusin n Ṣaleḥ, d pikanti n Buyifiran. Ɣasen tabyaxit tameddit-a. Iwa ar ɣa ssneɣ necc beɛda, wac ad tessned cekk. مخاطبكم مشغول حاليا. المرجو ترك رسالة بعد الإشارة الصوتية. Iwa, ɛla slamtek. Allah yesselmek. Mec yuɣen? Iraɣ-ayi-d ijj n ssiyed ɣer tilifun-nni n tiri-nneɣ. Min yeɛna, min yazzu, Llahu aɛlam. Ccɣer ra yegg tiri. Min yeɛna wanita-ddi, min irezzu? Bas nniɣ-as min teɛnid, yugi ad ayi-yini. Maca yenna-yi belli din ijj ubyax iḥaragen ad iffeɣ nhar-a s ǧirt. Mani, s mermi, ur yessin ci. Swi ixeṣṣa nec tḥajet. Qa tiri-nneɣ ur qqim tḍat. Tiri-nneɣ xeddmen akis aṭas n yiwdan, maca wa ur yessin. Wanita d ajdir aɣan. Wa ɣas bu contact akk win i c-iselken zi lɛiṣaba. Qa tiri ɣir wa yewwi-d rexbar. Maca maɛlik ur t-yessin, ataf uzma ad iqḍa lɣaraḍ. A sidi, bas temsefhamem jar-awen. I ruxa min iqqim? Wa yeqqim walu. Qqimen iḥarragen, neshwa-ten ɣar rmuct. Melmi deg imagg ucifur-nni ad iffeɣ? Ɣar 12 n tjirt ad beddren lemxazniya. Ǧǧi-t a ten din 4 n tsaɛat qbel. Ḥenǧani min igga? Ḥenǧani qa kellfeɣ-t ad yeḥḍa lvilla n Ṣaleḥ. U qa ipirata-yas kamirat. U mara yeffeɣ-d ad aneɣ-yeɛrem. Mliḥ. I Bufiran? Qa Maziɣ-nni kinneɣ ur yeɛjib ci. Bufiran ɛla ḥsabi mizi wa izemmar ad inezz branc. Yeɛni xas. Qa yeɛni tammuɛ-nni n tfeǧǧaḥt. Ixs ad asen-tt-yawi. Ḥriɣ akk traɣi. Yeɛni cwi ḥriɣ traɣi ɣas walu. Tessint ḥedd zeg yinni gas ixeddmen branc-in? Ah, ssneɣ ccekwa. Ay, mmi. Iruḥ ubyax ad aneɣ-injem. Tuɣa giɣ zeɛma ad sxeɣ taddart ad merceɣ. Cek qa tbuhrit. Ma d anci ijjen s leɛqel-nnes ad imerc di lweqt-a? Qa xu tamɣart itaḥaki zi tilifun di zzujiya. Ma ɛenda telha k Instagram, Facebook. Xmi ɣa tkemmel zi manaya, ad iɣ teɛdu ɣa WhatsApp. Melmi twali cekka ɣas iri lweqt akka k telha. Ula d macca ac-t-id-tigumporti. Tma mamec ad qqimeɣ ammu n ccrexu, ad qqimeɣ ammu. Eg taymu. Tqul ǧini traɣi ɣir tilifun ibelleɛ. Maci ibelleɛ, irreq ag ij umkan ur bu réseau. Ruḥeɣ umkan-nni mani sḥaqen Yidir, xeẓẓaɣ ma tit ma tebbat-nna neɣ wa. Qa twarid Bufiran cuk stiqqiɣ. Mliḥ. Min tegga dak Ḥamid Kulata? Ḥamid, ẓriɣ-t. Ini gi tesɛa walu. Twarid abrid aziyya. Maca ini zi ssijn simana tirici. Ced ɣar Lḥusima. Ad-awiɣ cwiṭ ɣar rruba. Qa dexxuɣ ad nebda di rxedmet zi jdid. Di rxaḍar-nneɣ. Mezyan? Kker ffeɣ-as tuqqez qaɛ min ɣak deg wul. Min ɣa txeṣṣaḍ qaɛ? Wa teǧǧid, wa teǧǧid mliḥ. Uca beɛda sekkar itekkis, qa netta d ssbab marra min di teǧǧid. Mezyan? Mani hewḍen? Iwa min traǧiḍ a Mezyan? Siwel, ḍuqqez xas. Ɛeqqec i usajed ar ifassen-nnek. Qa wa tifec n lfurṣa-ya. Iwa zɛem a ṣaḥbi. Zɛem. Micu ɣa ma gnudni? La, weḥreɣ cwiṭ. Wa ǧi bu lweqt-nnes n uḥra-nneɣ. Ixṣa ad nsewjed ij n ḥemla. Ad nṣeddeq x rmus akka cwiṭ min ictaben. Waxxa. Micu anta tfekka din awal-nni? Wa tegged. Mis ma tekka teɛqeb. Imi ɣa taru, wala bu teɛzu x baba-s min tejja. Yusra-inu? Sorry. Sorry. war itekkes, neccin tasɣunt ikenniw ɣa ijifen, neccin d rejrud.